Assalamualaikum, Aden. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara ni, eh? Wah, duduak-duduak. Duduak, ya? Heeh. Oh. Aden, dah. Dah ka pasang stiker PKS ni buliah, Aden? Lai, pasang lah di siko. Mak, lai ka lai PKS, kan? Lai. Ko lah, bawa, bawa, bawa. Ai, rancak bana tu, Aden. Coba, ah, tagak tu siko. Ah. Ko bana dicari-cari tadi mah. Eh, singkek. Cubo, cubo. Panjang. Hah? Ko lah, ka siko pasang di sana. Ndak baru. Ah. Sama. Ah, cubo. Ah. Cubo cek, ah, Bok, tunjuk ka jalan. Ado panjang, panjang baju. Ah, tu ah. Ah. Rancak siko, Mak Jan, eh? Oi, rancak bana. Ha? PKS bersama rakyat. Ha? PKS bersama rakyat. Wah. Ko pasang kok, wah. Lagi waktu, sek. Eh, iko di dapur diatur lo. Ya. Tu teliang aja lah. Urang awak do mancalon ni mah. Si apo? Si apo? Si Ria. Si Ria, urang awak neh. Oh, iyo. Masa apo, DPRD. Ah, iyo tu. Ah, kau piliah nyo sok, dia kalau PKS kan? Iyo. Ha? Iyo, di Gubun. Tak, di Jalai. PKS tu, Mang. PKS, PKS, kan? Rumah, Mang. Ah, pas bana di balakang rumah kami, iyo tu, Mang. Iyo. Pokok awak dukuang si Ria, oh. Ha? Awak dukuang si Ria, oh, samo. Pado dia Di ateh sampai ka bawah ni, lah bulik sawo ka si Ria, oh. Ha. Dek lah kenal foto jo apak apo tu, Mak Jan? Oh. Apak Hermanto, oh. Lah kenal foto mah. Oh, lah fotonyo itu. Ha. Lah gaeknyo tu kan. Hah? Agak mudo, Mak, eh? Gagah, ya? Gagah, putiah, ha? Gagah, nyo putiah. Oh. Tu baa caro ko bapasang kini tu, pasang bisuak. Apo diatur, diatur tu. Kalau ado izin dek Mak Jan, oh. Alah, alah. Ha? Alah kan? Ah. Sepakat, Mak? Alah. PKS bersama rakyat. Ha? Iyo. Ha, tu ah. Indonesia. Indonesia Raya. PKS. Dah ulang lah, bujang, kalau mantap siko mah. Tibo-tibo apo nanti dia, bujang? Tarung kate sek lai. Ah, ate ko? Ah, tu. Ah, tu. Cubo, apo tu, ya, ya? Rancak, Mang. Ah. Ayo, cak. Memang alah, satak ulang tu. Oh, sami tu, Tek Meng. Ah. Diam. Ah, ulang lah tu. Rancak siko mah. Si Ria tu kan maju lah kini, jan jadi anggota apo? DPRD. Ah, DPRD. Nah, kuah, kuah, kuahnyo ah. Bersama melayani rakyat. Nah, kuah PKS tu ah. Nah, kuah. Mendukungkan rakyat. Nah. Bersama melayani rakyat. Anies. Iko Pak Hermanto sangat menaruh perhatian terhadap pembangunan di dapil, dibuktikan dengan berbagai program pemerintah pada sektor pertanian. Ha, awak urang pertanian. Ha, awak tani tu, dengan macam mana? Awak tani, awak. Ha, dibaco cek lah. Ha, pertanian, lingkungan hidup dan kehutanan, kelautan dan perikanan yang telah disalurkannya kepada petani, nelayan, perkebunan. Apo? Apo perkebunan tu bungo tu? Ayo, pembudidaya ikan. Ha. Ha, ikan ni kan. Peternak, kelompok wanita tani, perkotaan, masyarakat sekitar, hutan, dan UMKM pangan. Hal itu guna mewujudkan keadilan sosial dan meningkatkan kesejahteraan masyarakat. Ha, punyo. Eh, lah kanai ka dulu. Ah, ada, ada. Masyarakat, punyo, ni, yang punyo PPK tu aja dah. Oh. Apa yang telah disalurkan dengan kerja Pak Doktor Haji Hermanto, SE, MM. Apa? Yang telah disalurkannyo bantuan kepada masyarakat, Mak Jana, ko demikian, ai. Wah. Menyerahkan sembako untuk nelayan Kota Padang, wah. Ah, wah, Kota Padang, wah. Jangan, Mak Jana, wah. Iya, iya. Menyerahkan traktor di Solok, Solok Selatan. Ah. Menyerahkan alat penangkapan ikan di pesisir selatan. Ah. Menyerahkan sembako untuk nelayan danau di Kabupaten Solok. Menyerahkan bantuan air bersih di Tanah Datar. Ha, masuak awak, masuak Tanah Datar. Masuak awak tu, Tanah Datar. Banda, bailo Pak Hermanto, manjadi apa? Iya. Menyerahkan tuna beku di Sijunjung. Ha. Menyerahkan bentor hortikultura di Tanah Datar. Ha, Tanah Datar ni lah, wah. Menyerahkan kampung buah di apo, apo, Dharmasraya. Menyerahkan mobil hortikultura di Padang Panjang. Ha. Di kampuang tabek, eh, menyerahkan rumah bibit P2L di Sawahlunto, menyerahkan tuna beku di Kota Solok, menyerahkan dana kebun bibit rakyat di Mentawai. Ha. Ha, Mak. Awak minta lah, awak sikit. Ah, ya, mudah-mudahan. Pokoknyo awak berdoa. Awak berdoa. Berdoa. Berdoa awak, awak harus sepakat. Sepakat, mudah-mudahan si Ria jadi anggota dewan nyo. Ha? PKS nyo, PKS mah. Si Ria awak. Anggota dewan. Ha. Di Nagari Tabek. Iyo. Pokok PKS, PKS bersama melayani rakyat. Ha? Iyo, lai, lai, anu, satu. Eh, bahang indak aja deh. Iyo, lai, namo PKS. Namo PKS. PKS. Pokok awak berdoa, mudah-mudahan si Ria tapiliah jadi anggota dewan. Amin. Ha? Ibu dewan soalnyo mah. Iya, ibu dewan. Pokok awak berdoa. Kami yo tak sabar kini, pokoknyo awak basabar, awak berdoa, berdoa, ya kan? Ah, mudah-mudahan PKS menang. Menang. Ya kan? Amin. Presiden, ya, dengan presidennya tadi kalau Bu Ija tadi awak. Ah, tu lah, pokoknyo. Ko presidennyo tadi ya? Ko wakilnyo ko? Ndak. Jadi, ndak awak ko kota DPR, oh. Oh, DPR, ya. Oh, DPR pusat mah. Pusat, oh. Aku presiden lo, so, ah. Ah, kalau menang, menang awak di PKS, oh, ah. Pokok presiden awak ko, so, ah. Ah. Sia namo? Pak Anies. Pak Anies. Ah, Pak Anies, presiden awak. Oh, programnya mantap tu. Ayo. Ah, sini kan PKS tu, no? Ya, sini. Iyo. Sini PKS. Pokok awak sepakat untuk PKS. Ndak, ndak, Bu? Ha? Dengan kemenangan PKS, awak sepakat untuk PKS tu, ah. Iya. PKS bersama rakyat. Iya, iya, iya. Ndak, dia sangko den. Kan ke puri awak di wakil. Indak. Sangko den kok mak jan jua, Bro. Eh, sado jadi piti kalau diri kan jua juo. Eh, pandai jan deh. Kini ado jadi piti ni, ndak, sapiriang malah, sapiriang sorang, malah barang kami kan, ayo, nyo ndak bayia-bayia doh, deh. Ah, tu? Baitu kau bayia, bako ndak bayia, cek nyo nah. Ah. Eh, salalu ka dijua kok laku lah, dompet Mekah kok. Ah, amin ya. Amin sekali. Amin, cek nyo. Iya. Ini mudah banget, ya. Hah? Tuan lu kan ndak jadi sio nyo. Ah, dah. Ndak, Bu? Iyo. Hah? Beko, den sangko den kok mak jan jua den tu ah. Eh, den, ndak, agiah-agiahnyo den lah den ambiak sapiriang, Bu. Eh, den ambiak sabar. Den ambiak iko, so. Jatah si Ir ndak dapek tu ah, lah diangin sapiriang. Di ma makan? Ndak dapek jatah. Di ma makan? Pi den bawa ka surau. Tu baca. Oh, lain. Pi den, pi den, pi den. Ado mak jan. Kami aja dah tu, aku makan malam mah. Hah? Atuak baduo. Atuak. Ndak, atuak lai makan malam. Lain. Lain satu orangnya. Atuak, atuak, ah, reaksi atuak tu. Dari lamak mah, cek. Hah? Lamak ko yo masuak ka itu mah nyo. Makan ka puri awak ketek rumah, cek. Iyolah. Tu abih tu barang-barang ngantuk lah ya. Ayo, atu karambia, ah, sio, karambia mudo deh. Iyo. Atu sakai, cek den nyo. Sakai sabukunyo den, ndak bani ditambah juo deh. Dia takut dia, dia takut dia majana si preman tu, eh. Dia nak awak dalam apa, weh, siap makan tu kok barang-barang ngantuk tu, tu. Alah, iyo tak tu. Iyo, lari, lari dari rumah ni sakit, eh. Dia makan tu lah, ulah lapis senang. Apa masih, apa lapis kan tu, ya? Masih makan tu, oh, sama je si Mei. Aku ni lah. Iyo, alah, alah, lapu-lapu mah. Oh, mau lapu. Hah? Ado, ado. Ado, Mak, ado, Mak. Alah, mangilak aja, ya, alah, mangilak aja, kalau kedua aja nyo. Ah, jadi lah, kasihan ngendeng-ngendeng kue tu, ah. Hah? Kasihan ngendeng-ngendeng kue tu, tu lagi kecil. Lagi, Bek. Oh, ya. Ah, iyolah, barapi dua kali, tangguang ada. Dia nak cebik sampai tu. Entah, dah nak, ini dia yang kue tu. Eh, jangan deh, nyo. Dia buat tu, ai. Dia yang kue tu, wak, kek, wak. Ai. Ah, cik, ini barapi dua. Hah? Itu lebih. Itu lebih, kan? Ah, iya, mak kuku, yo, yo, dadak, dadak. Ade, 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 itu yo. Dia, mana tu, doh? Kalau kini nak buat, dia nak bodoh, di gratis mau nak buat. Ah, iya. Besok aku lah duit, bila jual lai. Ah. Apo lah bisuak? Apo dicari bisuak lai? Apo? Pisang bungo kok ado kat Sandan, eh. Pisang bungo? Iyo. Tu kito, indak, kito buek tumbang. Oh, buek tumbang, tumbang kapelo. Tumbang kapelo? Tumbang pisang. Tumbang pisang bungo. Pisang bungo tu diabung, nak. Ah, sudah tu kito ditumbuak. Diagiah gulo. Diagiah karambia sakeh. Iyo. Ditumbuak jo lasuang lamo. Lasuang lamo lah yang tu, dek si, ya. Ah, baru tahu lasuang lamo deh. Ayo. Lasuang kayu tu kan? Ah. Tapi amak tu, menang ko amak tu. Hah? Sagadang menang ko amak tu, tu kubik karakik maco tu, ya. Hah? Baru kapan lu, ya? Oh, bak itu, nah. Alunyo, ah. Ada, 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 suara tero. Ah, sebentar. Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.